media jerpo doan pasani jadi ningkang sam akardom pajirlo kardom ini ke ningarong pik pensinal itum pen itini ve dalam semi itum HSLC result pen tengkas atau apa nilong ke bang pot ko humri tek pot kilo pilo la pen itum tek pono lo non du a percentage abang ke itum 81%, 81.6. Lapen Carbonong, West Carbonong, Rombake, itum 78.2 something percentage. Nili fan la so subject EM gedeng pen nang pidet pen itum kaching kon Dr. Tuliram Ronghang CM Carbonong atau nang naskam sila kana kirupilo. Alang nili fan la so a subject nang pi isi akahapen kacelar pon duji pu kamata kumunti pensi ini alang li nilifan so a department na pijet pen alang li akam khon a resume alang li a guidance a suggestion pen ni bo iponsi itum education reforms a committee sa meseng pon lo la pen lan ta kalilan stakeholder pen chenglo student organization pen chenglo education officers atun pencheng lo teachers doan atun pencheng lo lapen awareness akam ke claim lapen review laan ke do ke claim ke chipaduk pen ajo opinion ni gen itu athi misen am thi ang thek talong lo athi ta chulong lo so athe bangen atun thek long lo ke tum top 10 along si position ke bang lo ke non du ke top 8 long si tum dul karbeng long ke lapen west karbeng long ke top 18 long si do itu bottom long pa aber ke non du ban ke tek ponong le delo la ke ningarong pi hanja asil so ningarong the bang ni akiro ke Dr. Tuliram Ronghang CM Sarfan akiro pilo la kana P2 ke la so result mesen ke tek long apot ni la so teachers do ana to fasini la so result ke me dedicate bang na to fasini pilo Jadi, non ke bangsi doa nang bong, ningkan nang bong sami ni tum kemandam. We are focusing for 2026, mission 2026. Kalau so afan sami itum laso teng a result. A bear nang isun si dedra. Athat ke pon claim pon tekji. Anso se pangtu pon tekji. 90% plus kelong tu tekji ke bang year ni bang ke hula afan sini itum matha pon ilo munti pon ilo. Lapen tuning di pon lo. Lapen media jil potom fakatan ni lipulo. Je Mission 2026 aku itu ma vision ke mata tema ting penje itu ma result top 10 long lenei plus kami pining anke itu 2024 han bangke itu top 8 long situ lo ase akiro media je pojer pitung fantani li rolo na tu na cepa duk dun kata me ne school visit penjeng lo kedam lo hok along a class a college school am ke visit am lo sa mina tu na cepa duk dun pen itu ke tek pon long pensa mi pinier ni bangke ke cepadu kali bangke ali long lo sini tipen tu faksa me akiru pipon ini karjuji do patante na ses po punang ko po ate tum chugidam tang for the last decades budang ko po dei EM education ke tenang ang IEM la so prang kami do ulo la pen education department kelang pon alam tum ta cepadu pon lo sami itu 50 cross ta lilela athi people lo 22 aning kan si itu ke 49% rate karbiang long ke laso finally daito ended pen Dr. Tuliram Ronghang nangki kang hon pen alang li nang suggestion pen ke claim pon ke dam pen ke itu 23 ning kan ke 75% dam Laso prang kami EM dulu la pen kamtrem pon lo government pen bor ilos kami 50 cross bar pipin la masih nona bangke isi bahagi mi puta puji la pen arna honta kiru pilo la pen itung loke charlie ekin sami paprang pon bom lo pusi munti lo la pen chini nitung kelele dola laso kelele afana bang nilirat atum afan an gado ifan sami tuning rilo nang tum gado vitamin cerap citu du nanji Dabang ke political pen ali en era kapre kapre kapang en era
tun an pen kabom education anan itum ke program pon thik ji ke klam pon thik ji afan tun fan same ni li chu ni rilo kasi nang li tum media hoi pen same than tha rada tum afan ka jogobe je itum education anan pa rdp pon thik nang ji kala bang sini li ka chu ni